Цымыдисаг ӕмӕ бындурон скульптурӕтӕ фенӕн ис Дзӕуджыхъӕуы Первомайскӕй ӕмӕ Гастеллойы номыл уынгты тигътыл. Сӕ разы цӕугӕйӕ сӕм горӕты цӕрджытӕ мидбылты худгӕ фӕкӕнынц, уӕдӕ сӕ туристтӕ дӕр бабӕрӕг кӕнынц. Аразгӕ та сӕ ныр 20 азы дӕргъы кӕны хӕдахуыр скульптор Кумситы Анатолий. Уӕдӕй нырмӕ йын абон бантыст, фӕлӕ йӕ куыстыты хсӕн ис, уӕлдай адджын чи у, ахӕмтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Кумситы Анатолийы курдиат бирӕвӕрсыг у. Цыфӕнды ӕрмӕгмӕ дӕр куы бавналы, уӕддӕр дзы уд бауадзы. Уӕлдай нӕу, ӕгомыг хъӕд уа кӕнӕ фидар дур. Йӕ гыццыл ӕрмадзӕй куы хъӕбатыр хохаг лӕппу рацӕуы, куы та аргъауы хъайтар. Йӕ куыстытӕ ӕрмӕст горӕты цӕрджыты не фтауынц дисы. Суанг сӕм туристтӕ дӕр сцымыдис вӕййынц. Ныр та сӕ фенӕн ис Первомайская ӕмӕ Гастеллойы номыл уынгты тигъыл. Дети, люди ходят, старики наши уважаемые. Спасибо говорят. Приходят, многие фотографируются, и туристы приходят. И всем нравится. Ӕрмдӕсны хахнывтӕй нӕ пайда кӕны. Цы фӕнд ӕм фӕзыны, уый уайтагъд хуызджын фесты. Йӕ куыстытӕ иутӕн ӕрмӕст цалдӕр боны бахъӕуы, иннӕтӕ та фӕаразы мӕйгӕйттӕ. Зынтӕй бауырндзӕн адӕймаджы, фӕлӕ Анатолий скульпторы дӕсныйадыл нӕ ахуыр кодта. Йӕ курдиат у гуырдзӕй рахӕсгӕ. Сам не думал, что меня унесет в эту сторону. Понятия не имел даже. Все само собой когда произошло. Начинал с малого. Камушки просто собирал. Что-то делал, раздавал товарищам, друзьям, знакомым. Анатолийы алы скульптурӕйы дӕр йе нкъарӕнтӕй уӕлдай фӕфӕнды равдисын йӕ уарзон хъуыддагмӕ уарзондзинад. Ссӕдз азы дӕргъы йын бирӕ бантыст, фӕлӕ йӕ куыстыты хсӕн ис уӕлдай адджын ын чи у, ахӕмтӕ дӕр. Уый у куырыхон зӕронд лӕджы фӕлгонц. Равдыста дзы йӕ уарзон дадайы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕхсӕрдӕсаздзыдӕй ацыд хӕсты быдырмӕ, райгуырӕн зӕхх фашисттӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Дедушка участник Великой Отечественной войны. Все-таки это была самая большая, самая страшная война. И какую-то часть жизни своей я воспитывался у него. Он кузнец был. Я посвятил эту работу ему. Ног азы размӕ дӕр Кумситы Анатолимӕ адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕныны фӕнд ис, сфӕлдисдзӕн бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтарты. Уымӕй уӕлдай цӕттӕ кӕны сусӕг лӕвар, фӕлӕ цавӕр уый нӕ загъта, ног азы йӕ уӕхӕдӕг фендзыстут, зӕгъгӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.